En dat scherm zit er al op. En de monitor nog Hey. Soms heb ik waarschijnlijk nog. En dan zeggen we van, doe fiets alles bij de bij de grote bank van dat gezeik van die werken. Hot off de bank. De baas van terug, maar het in het echt. Doe het doe het doe het, maar het is zo slecht. Hot off de bank. Hot de bank, hot de bank. Ik heb toch met mijn borrelseis. Hot de bank, hot de bank. Ik weet hoe dat zo niet uit. Meer dan soep, slechts de dom en als lul. Dus zet me op de bank en ik kan niet meer doen. Hot off de bank. Teringkakkers, harde jasses en dan zo'n ondermachters dikke vieze gore. Oh, putlucht. In 10 hasses. Hot off de bank. Hot de bank, hot de bank. Ik heb toch net mijn borrelseis. Hot de bank, hot de bank. Ik weet hoe dat zo niet meer. Du bist alle beter, maar die grootste bek van dat gezeik van die werken. Hot off de bank. Zoek die spa maar op, daar wordt mij gerecht. Ze laat ons bij, wij zoeken terecht. Hot off de bank. Hot de bank, hot de bank. Ik heb toch met mijn borrelseis. Hot de bank, hot de bank. Ik weet hoe dat zo binnen mij. Hot de kant ik de raffel op, zodat die onder de periscoop. Hot off de bank. Hot de bank, hot de bank. Ik heb toch net mijn borrelseis. Hot de bank, hot de bank. Ik weet wel dat zo binnen mij. Weet al bij mijn grootste bank van dat gezeik van die werken. Hot off de bank. Hot de bank, hot de bank. Ik heb toch met mijn borrelseis. Hot de bank, hot de bank. Ik weet hoe dat zo binnen mij. Hot de bank, hot de bank, hot de bank, hot de bank, hot de bank. Fokkend en vechtend is gek, een man. Overal met zijn kaatskop is hij heavy. Zijn koesie. Wa't no noch it team kin. Se hjit de Bloody Mary en wie de skrik er De soep op Bloody Mary en op alles wat ze De Bloody Mary en wie de schrik De soep van Bloody Mary en om alles wat ze deed. En haar schip verscheen die het vuur achteraan. En het iemand zat te leven wordt geveiligd. Ik spoelt helaas het meest meer langer. Want iedereen die het leven tegen heeft. Die is de Bloody Mary en wie de schrik er De soep van Bloody Mary en op alles wat ze deed. Wie krijgt ik doen? Voor mij doe door en rekken wij. Doe net zwemmen, dat is het je doen. Daarom soms en de zee, die dan maar mee. De virus Bloody Mary, ze virus kregen ze. De soep van Bloody Mary en op alles wat ze deed. Die zei wat zo we En de bent er, dag en op. Want hoe meer al drinkt, hoe meer al drinkt, dan doet het wel en is het best of niet met die. Ik kijk het klaar. Want ik zelfs de minder mooie trui op mijn hoed. En al gauw sprong ik als een politie en stier de klok met zijn grote beer. Al ik niet keer voor dan sta je er, maar is lekker. Want hoe meer als drink, hoe meer als drink, dan moet je blauwe en zo best als minder met je. Ik kijk de paal, de asociaal en het kind. Dan drink ik de purr en dan is het pijn niet hier. Hoe meer als drink, hoe meer als drink, hoe meer als drink. Ja, dat is wat ik bedoel. Wat drink ik de purr. Ik ben de allerbeste en ik trakteer iedereen. Hoe meer ik drink, hoe meer ik drink, hoe meer ik drink. Hoe meer ik drink, hoe meer ik drink, hoe meer ik drink. Alsjeblieft. Rutse de Boelie. Rutse de Boelie. Lietse. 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 Lietse bij de hele grote. Oh nee. Nee, nee. Ik creëer een plek waar ik de pijl toen ik naar de feest is. De knevels van de weg en de pieken voor een nieuw. Ik zei al iemand later, want ze zien de kut, de kut, de kut. Praat nou lekker rond, rond het mooi, want zonder de kut. Zie mij ik moet te draaien en zie dat was hetzelfde. En intussen pakt ze een pilsje, een kratje, daar op een groesje. Als ze haar beurt, dan stond haar hakje op haar kontje, dan lekker roesje. En als ze dansje, kriep ik de kans aan. Kom op, jee! Ja! Oh, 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 it's a ding. Oh, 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 it's a ding. Oh, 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 it's a ding, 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 yeah! Ik zweer dat ik die niet in mijn draadje is lekker bij haar heen. Ik wil erachter, jongen, dat ze op de fiets op hoe staat. En ondertussen draait ze jou om. Ze zegt met mij, hoe haar schouder. Ik hoe wel zien dat ze heel jong weer. 18 jaar en ik al. Haar lippen trillen, een beetje willen. Kom op team, let it up together. Oh, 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 it's a team. Oh, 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 it's a team. Die kunstenaar. Hey, hey, waar Jelle? Want mensen dan vragen hem, vind je dat ik wat wel een heel smoek café of wat? De valt hoe stritten en plein. De gouden zonne zakket in de oor. En mensen die barg in de huizen verdwijnen. Ze hebben de dag weer. De neonreclame, die knippert langs de raam. Het pad draait zo op het hier. De dwarf of ster liggend tegen, dat klinkt er muziek. De door die nog vier diepen steekt. Daar in dat spookcafé onder de haven, daar in de meeste geleefd en de prijs. Daar in dat spookcafé onder de haven, dat die hele haven. De tong is van koper, de lijkt er geen lopen. De vrouw, die pepper van nieuw. De kakkers van Nederland, bij de jukebox. Een pelsje, dat ben is voor nieuw. Een meisje in een meespiek, als warm en warm. Je meneer en mevrouw, naar wc. Maar een kleine spier, die met handen te redden. Ga ik de nieuwe café. Daar in dat spookcafé, onder de haven. Daar ben de meeste geleefd en bevreesd. Daar in dat spookcafé, onder de haven. Daar die hele haven, hoe dat weer mee, ja. Op de rode van pultjes, die daar weer rijden. Amuseert in het kriek. Het enigste iets wat er verkeerd is, dat is bal. Bij liedjes maar. Ja, de mensen die kennen, gelukkig gewoon. Ja, de mensen die binnen smoor. Daar in dat spookcafé, op de haven. Daar ben de meeste geleefd en tevreden. Daar in dat spookcafé, op de haven. Dat die hele haven, hoe de weer. Dat die hele haven, hoe de weer. Dat die hele haven, hoe de weer. Meestal. Hij moet wel eens dat je maar bepaalde personen zien komen, bepaalde mensen, of wat dan ik maar, ambtenaren, maakt het goed. En dan denk je van, oh jongen, wat doe je de buik meteen? Want ik wil je zo ziek van dit gezeik. De beste was de worst, een beetje ja, een beetje nee. Wat was er voor me zeggen, ik had geen idee. We ben op die een of andere manier van die man. Er is maar iets plezier, ik krijg alle dagen van tijd. Ik ben sa siik, siik, siik fan dat gesenik. Hâld yn de hazzela's, sneaken belde hast. Ik ben sa siik, siik, siik fan dat gesenik. Kom een beetje bij, ik ben ziek van dat gezeik. Ik krijg hier boer, maar al is het dan eens net. Wanneer dat komt veranderd, maar blief daar zo net. Die haat en de breed, elke maand een zwier lijf. Maar nu springt ze op de bal, de pinkster al jaren bij. Ik ben het zin, ik ben het door, ik wil het voor maar even net. Er komt niks in, ik zoek je moeder, dat is het het juist. Ik ben een agressief, ik heb wel vaak in de wijn. Maar nu de zak verveeld, dat het miste kerel pijn. Ik ben zo ziek, ziek, ziek van dat gezeik. Oh, die hazelas, leven wel de haast. Ik ben zo ziek, ziek, ziek van dat gezeik. Branden een beetje bij, ik ben ziek van dat gezeik. Ja, zo. Ik ben zo ziek, ziek, ziek van dat gezeik. Oh, die de hazelas, sneeuwen, belde haast. Ik ben zo ziek, ziek, ziek van dat gezeik. Bronnen een beetje naar je ziek van dat gezeik. Bronnen een beetje nice. Mooi zo. Lekker. En dan vooral die horeca, hè? Hey joh. Lekker hoor. Dit nummer, alle vrouwen. Hier, alweer. Een hele dikke vette middelvinger aan mij. Oké. Op het moment dat we nou doen, dan stijgen hier allemaal Goed vier in de lucht. Hey, goed zo. Hey, hier. Als ik naar de kroeg te gaan, zei mijn wiebel gauw. Het is pas onze jonge man, u bent een nodig vrouw. En als ik dan toch heen kreeg ik een sms. De hoofdletters en uitroeptekens, god, dat is net zo best. Ik wil dat zij hoesten komt, kijk daar van een boom. En ik sms dan, komen met u, zo snel als ik kan. Daar ga ik staan. Ze niet met passen gaan. Wat, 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 is fijn. Daar ga ik staan. Oh, ik heb geen eigen wijn. Ze niet op het, ze stonden naar mij. Dêr komt hy no krekt mei oan, ik wie al by de doar. En ik tink by mysels, fan wat is dat no mei kloat. Iderien dy wie al fuort, want sa bin se wol. Ik bin wer de lêste en ik sit him doar. Dêr ha ik skijt oan. Se binne wat te dwaan. Wat fuck, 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 bist bang. Dêr ha ik skijt oan. Ik gean myn eigen wei. Sei dy dat net, sitsto der mar by. Ja. Oké, let's go. Ha ik skijt oan. Se my net wat te dwaan. Wat fuck, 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 bist bang. Dêr ha ik skijt oan. Ik gean myn eigen wei. Sei dy dat net, sitsto der mar by. Dêr ha ik skijt oan. Se my net wat te dwaan. Wat fuck, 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 bist bang. Dêr ha ik skijt oan. Ik gean myn eigen wei. Sei dy dat net, sitsto der mar by. Ja, sei dy dat net, sitsto der mar by. Heel bedankt. Dankjewel! Haw ik boeren yn de zaal? Meneer, ik praktiserende veehouders of akkerbouwers of tuinbouwers, wat ben het? Van die boerenhouders. Ben ik boeren? Ja. Boeren, man, boeren. Hey. Ik ben geboren als een plattelandse boerenjongen. En op mijn tanden kraste ik ook. Mijn eigen brood met paas van nou. Bij het kaas erop. Alles wat ze zijn, want je wordt met de kant. Wie praat Fries, maar ik vind de stoer. Ik ben een boer. Als je door de deur bij de trekker op de boerderij. Als iedereen bij je beetje een beetje meer. Die had het voor het café en de kroeg. Iedereen zo klaar voor de piek van de hoek. Die hier en op de roer. Ik ben een boer. Kijk op mijn eerste auto, hier grap naar je kop. Het vind je mooi, maar het niks op mijn zwarte top. Wat maakt op mijn pak je jou? En het ziet er drie goed bij op jou. Klein die dan toch nog te voer. Ik ben een boer. Ik ben en bliuw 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 Ik ga vroeger shoulder Dat weet nog een Een oude kerel bij. En wie man, die wie meer dan 2 meter lang. Die wil makkelijk bij. En die man, die hier bij. Even lekker even smoek zetten. En dan weer heel mooi slaan. Grauwe garbe weer, roede keel. Hey! Hey! Elke dag, dag verdeel. Jongens, zoeken die Willy mee. Buiten boot, die zie ik deur. Schijnt als die vervorming niet checken. Ja, maar heel in de Stefan Bergen, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Yeah, Elke jongen het oren smeed. Uit van het HIV. Ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. De dronken vitamine zat. We vielen hier helemaal koud in de slaap. De zusters lutsen in zijn bed. Vele zingen nu zijn open smet. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ja, cowboy hoed op, maar nog zonder. De bassist van de band, Cor. Daar aan de overkant. De wacht op zijn zesjarige notentelmachine. De gitarist van de band, Jenny. Ho, Gurbe, ho, ho. Ho, Gurbe, ho, ho. Ho, Gurbe, ho, ho, ho. Ho, Gurbe, ho, ho. Ja, Gurbe, para. En dat ook trouwens. Weer een applaus, ja. En dan voor de meesten die het woord voor u zo zwaar. Ik wil even een hartstikke groot applaus aan. Jelle en Peter! Hey! Oké. En dan zullen we weer hier. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Jongens, helaas op de video. We zijn weer aangekomen. Ons allerlaatste nummer. Dus we proberen zo lang mogelijk te wijzen. En een nummer dat is. Rondje. De groet. De groet.